Dieu. Nature féconde en merveille, nature, mère des humains, qui nous allaite, qui nous veille et qui nous berce de tes mains. À mes pieds feuille une rose, et graine un épi mûr, arrose, sous la grappe ma lèvre en feu, pour sanctifier mon délire, d'un rayon couronne ma lyre, au soleil, je vais chanter Dieu. Chanter Dieu, profane poète, penche ton front sur le chemin, que longtemps ta lyre muette fatigue ton cœur et ta main. Je chanterai, ma poésie est une fleur que j'ai choisie, dans un Éden du ciel aimé. Elle a pu fleurir par la terre, mais elle lève, solitaire, vers Dieu son calice embaumé. Après une course lointaine, je veux m'asseoir sur le penchant, du mont brille la fontaine, au rayon du soleil couchant. Et mon âme me prend sa volée, dans les splendeurs de la vallée, abeille butinant son miel. Elle s'arrête avec ivresse, pour rouir l'hymne d'allégresse, que la nature chante au ciel. Allez donc, âme vagabonde, respirer autour des buissons, dans le sentier où l'herbe abonde, au bruit des naïves chansons. Cueillez vos belles rêveries, sur le bord touffu des prairies, tandis que jase le grillon, berciez-vous dans la marjolaine, auprès du cheval hors d'haleine, qui hennit au bout du sillon. Jeanne la brune, au pied du pâtre, au nouveau-né donne son sein, gamelle qui n'est pas d'albâtre, mais que Dieu fit grande à dessein. Bras nus et jambes découvertes, Margot lave sa jupe verte, le meunier l'embrasse en passant. Là-bas, dans son insouciance, l'écolier, cherchant la science, secoue un arbre jaunissant. L'écolière, comme une abeille, à chaque pas prend un détour, pour recueillir dans sa corbeille ces bouquets si doux au retour. Prends garde, ô ma pauvre écolière, que ta corbeille hospitalière accueille ce serpent maudit qui surprit Ève, ta grand-mère, et lui vanta la pomme amère, si bien, hélas, qu'elle y mordit. Voyez dans la villa rustique un joyeux enfant à la main, sa vieillard au front prophétique qui bénit Dieu sur son chemin. Il a, durant des jours prospères, labouré le champ de ses pères. Du travail recueillant le fruit, il attend que la mort l'endorme, près de l'église et du vieux orme, un soir, sous un beau ciel, sans bruit. Plus loin, sous l'arbre de la rive, le front penché languissamment, la pâle délaissée arrive, pour rêver seul à son amant. Son regard se perd dans l'espace, chaque flot agité qui passe conseille à son cœur d'espérer. Dans le bocage, une voix chante, la ballade grave et touchante, qui la fait sourire et pleurer. Près de l'étang où la colombe secoue une plume en passant, je vois un vêtement qui tombe, comme un nuage éblouissant. La belle duchesse est venue pour le bain. Elle serait nue, sans sa mantille de cheveux. Elle descend dans l'herbe épaisse. Le rameau sur elle s'abaisse pour voiler ses seins amoureux. Elle a détourné la broussaille qui retenait son pied d'argent. Elle glisse, l'onde tressaille et baise son beau corps nageant. Si Phidias, le dieu du marbre, était là caché sous un arbre, j'entends du bruit. Est-ce un amant? Descendra-t-il une nuée? Car la ceinture est dénouée et l'amour dit un air charmant. Mais, comme Suzanne la chaste, elle trouve un voile dans l'eau, dont la face verte contraste avec son cou. Divin tableau. Elle fuit avec l'hirondelle qui va l'effleurant d'un coup d'aile. L'onde suit avec un frisson. L'amant attend sous la ramée et l'amour dit « Oh, bien-aimé, en serais-je pour ma chanson ?» Là-bas, ces belles matineuses, fuyant le parc et ses grands murs, comme de blondes moissonneuses,
apparaissent dans les blés-mûrs. Ô vision de ma jeunesse, faites que Mondine renaisse à ses rêves de 18 ans. À la fourmi, laissons les gerbes, aux cigales, les folles herbes sont notre moisson du printemps. Mais tu t'égares, ô mon âme, est-ce ainsi qu'il faut chanter Dieu? J'ai chanté le sublime drame lors des moissons sous le ciel bleu. Le poète effeuillant son rêve au paradis des filles d'Ève, l'épître dans sa liberté, l'enfant qui joue avec son père, l'amante dont le cœur espère. Mon Dieu, ne t'ai-je pas chanté?